Kipa umin, Pa Mangneo chunga kipa thu sei uvin. Thu khat hin sei be ta di leng, kapa, ijo a kasei chu lhase val intin. Ahivanga chu adih kasei hi chu. Kanu nungjui in, nanu achena jouse a chen atin. Kache nom ji louna jeh khat um hi chu. Hekha lou ho chu, hekha ho chun, achanu ka ahi chu nahet u chu, ahivanga hekha lou ho khun. Lam nakivah u ham ma hi. Or na umpi u ham, iti jiuvin. Ele, kapa mu ji teng leu chun, o, achanu hi nahi ti. Confirm. Um ji ahi na. Kapa, kakilo jin jong kakipah in. Leiset chunga pa lah lah a pa phapen hung ama hinte ti kasei nom in. Ama galval a pha diu hi na. Athipna kha hile kadei dei kan kisei chu jo lang la lhase val inte kati in. Kanu komin kakiphin phin jingin, ei hi, kei hi nacha kahi lou hia, ipi ti ham, ka color hi ipi ti ham, nanga toh kikhe val hi la, kati ji. Lampa kidoh tang ati ji. Hinlah kalung oi thotho e. Kapa kakilo, ajeh chu kapa jong eingailut pen, ken jong kanu sanga kapa kangai jo ahi. Kahung kideimo a, kahung kilhaset got teng jongle, ka u te ho kamu ji teng le, kakitilkhou kit thotho jin, kakipah in. Nilhah le lenkhom program a nahung uva le nakisih lou hel diu hi. Kapa umchan jong kan tho mai thei hi, chuphat le chu. Ale. Nilhah le katho diu chu hile. Pathen in ihung vil kon u le Gabriel thulhut dinga ahin sol masat ji teng le alamto di kanu le hepu jon aum ji lou teng le kapa in phatseh a aman ana lamto ji ahi na, ana receive ji hi jeh a chu, kei in a kana um kha jeh a chu aumchan kana mu in hile. Chu katho le ka inkote nuisat. Chu namu le nilhah le nahung uva le namu diu. Amaho ana ngong thim kit nalai na. Ana hethim uvin lang, hekha lou ho chun kichat a, kichat umna hisah mai thei u hin, ahivanga phat a pha hi. Sepai hi jeh a chu, hung pension phat a chu na neo khat hetthim ngai tai. Tuhin, thupi eiseipeh diuvin, Evangelist Chinkholam inu. Ama phat kahin pe. Kakilo hon na mo. Ama kingai sisi jengin. Apena chu hoiya na hoi nai. Nunga chapang khat kanompi nu hin. An kam thaova na jun a nisa na phong. Kang hun le na vom ke. Acha pa na chu vom pai ja lai tan. Acha ma hai kingai sisi jengin. Apa te hon aton uvin hospital a midang cha toh na kilheh ahi tiu le jia tahsan thim jeh a chu kiphin phin jeng. Akilheh apon ama hi aneo lai in Pathen thu a neo, aneo lai in Pathen thu a hin ana kihaman in. Tuin ahung kinunga sah phat hin aboi tan. Kamlou teng le counseling ana bol jia, kol ho, Bible ana kichoi, kol ho na hi visit ana che jia. Akhon jong thip beh a thusei chan angai jiu ahi. Taona ho ana manpi jia. Gamdang a chu kana kihatho ji hon in class 1 ho asim lai in. Kakipah e, tunin, chomkhat in nuisat u ahin ama jong atotse in, nilhah la pam chan atho di amu lou lou len lai chan hi de. Sun pha eipeu Pathen ithangvah uvin, nabonchauvin sun chibai. Jam tah tah lamkai ho, pute pate ho jong ahung uvin, kakipah mama jengin. Amaho masanga din hi kiphat lam amin. Hijongle amaho taona jal, ataona ga ihi jeh u chun ikipah thotho uvin. Tusun hi adeh in tibukim lou kiam laitah ahin. Chate ho hi jingkah nilhah a taona man uva, akikhop uva, Aphut mat mun ula nom dan hi imut ji jong kahepon. Katha hi anom in, kalung adam in, kakipah in. Kaha khu vah vah vang hin kakipah pah jeng in. Ikiheina lang jousea, akihou umchan ho ivet ji le. Leiset a kium ham kium lou ham jong akihe ji poi, anop dan hi chom beh e. Anop dan hi chom beh ajeh chu thil dang um tapon, in le lou thu, sum le pai thu um tapon, hoi le hoilou thu um tapon, Pathen thu bou ahi phat chun. Anopna hi achom beh ahi. Chule amu theilou ho, akihouna ho ingai a, amu ho, ahilou le elbai ho, akingailut ho ivet le, beh ben atou jiuvin. Atot loi, ahilou le, thusim sei loi, ahilou le, ipi ham, achom beh amun a hin um leu chun nahet diu, anom anom ahi. Ahah langa, ajan lang, asin langa, ahah langa, ilah a kijong le, ahah dan dan hi leiset chunga chuti bang hi um tapon te kati e. Hiche chu ahin hijongle, ima jouse chu Pathen jal ahi jeh in Pathen ithangvah uvin. Tohkhompi ho jouse chunga kipa thu kasei in. Asar so hita ta adeh in an hon tui thal ho chunga jong. Kipa um dan dan hi sei dia bihel in. Chule adehsetna camp ho, ahilou le program akigon teng le, koimacha koma khutdoh louva. Taona kimang jia Pathen nangin camp kanei diu hin nei umpi uvin nei vah uvin kiti ahi. Chate hi phat masanga pat a taona man jiu ahitai Pathen koma. Hiche va chun naho jousen nan choi, nan thah u, nan peh u chu aneo ahin. A mihing mimal jouse chunga kipa thu kasei. Achom in mi khat min jong hin pan pong kating. Naboncha chunguva, chi kila khat hung thah ho chunga jong kipa thu kasei. Tuni achaini chan hi chaten, lungmong tah in an le tui kaneuvin, sagop kaneuvin, sahing kaneuvin, alung alhai soh kei in akipah soh kei uvin. Tuchun achaina khen jong Dimapur langa pat in kengmoja neilou ho ding kengmoja lum ho ahung kitha in nu Lalam artist ka, ka artist chanpi nu chun het nu chun ale. Kani Lalam. Ama le insung mite jong ahung lhung uvin. Hian nikhat hung ding taro last pin nei jin. Kagang jong achate toh hung uvin. Ama jinglang lem le la hung isapi diu hen nilhah jong le la khat beh nei kiginpi uvin tin. Achapa neopa hi ahung lhun in chulai hin ading in van lang angai in. He po, kahung lhung te, atin. Akipa dan dan chu tuni chan in kahaimil thei poi. Hilai mun angaisang le, lai mun lhun kal a nanga lal dan chu. Hiti hin amun, amun a chule, Arunachal ha, Himachal ha, hoiya natou va mo, oh, kaha bai thai lo, dos luk kalai tha. Arunachal. Arunachal wala kaha baitha hai? Hoilang gei u ta? Sim party kaha hai? Hoilang gei u ta jao cha ta. Oh, la kasa nom e tiu ahin. Arunachal a pat a jong Tezu ho, Mishmi ho hung uvin, jan lha hung lhung uvin, taona kamang khom uvin, jan lha kikhom in jong ajaovin, nom asa mama uvin, amu le la khat gasah sah ding tiu damlou le, ale pao ajao cha kiphat lam ham hoilanga tou ham akhoh pon nilhah le sa tauvin tin. Hiti hin gam le lei a, u le nao tampi hi, eihon ihet lou nitina hi jin thah hung e ti hi het diu ahi. Na gam u alo soh ding ahi tin, Pathen thuphon tahsan le gelkhoh le munom a, tahsan chate tampi chule tunin jong isopiu Naga ho jong phabep hung ding ahi ti chu report akimun, kitaosa ding Pathen in eihoupi nau o chu ipi ham ta henom, gollhang ijat ham khat hung diu ahi. Arunachal a kon jong ahung uvin, Nagaland a kon jong ahung uvin, muntina ahung ho jouse jong Pakai minin lemsoh kei uve. Pathen apha in. Chule cheng khat cheng ni a hung pang projector jong hi ijat ham khat akitho uvin, chule tunia la kakitet nau, la competition a dingin jong Mamang, Tuichamphai sepai ahin, ama hin, insung mite toh cup ahin choh kit uva, gangchal a ahin thot u ahi. Tule ta an nehna dinga table achat thei lou hon, tola an ne thei, an ne hahsa hon, table jong an neh hum chan a, ipu TD Paite in ahin thot lhung kit ahin. Hitia hi poimo jouse hi bana bana ta hung lhung jeng. Kipat ni masanga bong jong hung lhung ahitan. Koima koma nin thot uvin tin khut jong kadoh pon, a phone number chau jong kanei pon. Amin u jong kaji jong kaji doh pon, ka thilpha in bol ho chu Pathen ahet nai ta kakoi jeng ahi. Chule amun a um ho hiuvin malcha hin choi loi, chi hin choi loi, saban hin choi loi. Hiche jouse nei kithopi nau hi sim jou pong katin tuni hin, Pathen minin, ministry minin, na chung cheh uva kipa thu sim jou lou kahin phong e. An le tui hon ho chunga jong, hiche chu akit ding nilhah lang jan teng le sei ding, phat um talou ding jeh in tunin nampi sunga kipa thu kasei kahin phon ahin tin. Hepa, pana nabonchauvin napang soh kei uvin. Kalung adam soh kei in, kalung alhai soh kei in. Panna thei chan a apang lou koima umpon. 10, 20 chang na tun achena din nasan u jong nan tohkhom kit tauvin ahile kakipah in. Na chung cheh uva Pathen in phatthei naboh hen lang, napeh sanga tamjon Pathen in nalethuh hen ti chu Pakai mina kahin seidoh nom ahin. Phat um tapon, phat chomcha, tilkhouna tuni hin Doctor pa phat nangin mangin kati le, ama hospital langa busy in aboi mama jengin. Chule tuni kikhen khen le hin damlou ho jouse avet diu medical camp um dei jeh chun kigot kholna anei in. Lou la e suhtoh ngai, ijakai abol ding jeh chun tun ahung vahlun in. Ajou le kikhen khen u le, adamlou ho go chang hen lang koi hijongle, campers damlou jouse ikivetsah diu ahin. Chu kichu the thu ibol lou diu na le. Lou la ipoimo tun kana dammo tamin lou hi lhanga khu ijat ham khat kiba dei tan lou akalhoh jeng uvin. Hia chu, adap le sat chinai jeh in natna jong ahat in na. Lou la ipoimo ma Huggies mama hi aman tamin Huggies chohna tahtah hin sum abei in. Naosen Huggies cheng ngan tabang kai jeh u hin kaboi uvin. Chu ho jouse jong Pathen ahesoh kei in Pathen in phatthei eiboh uvin tin. Chomcha tuni in amasa pat chun, Pathen lhagao thuphonna, Pathen eihoupi nau hi kana seinom in phat kana mu jou pon. Pathen lhagao thuphondoh tia, First Corinth a, Paul lekhathotna thusim hi. Ichan geiya Paul hin amu chil a, ahet chil a, solchah Paul in hiche Corinth mite hiche lekha hi athotna. Hiche thuguh hi asei ham. Tunin Pathen eiho eivil nau le eingailut nau toh akikhehna khat cha umpon. Chukit le, tuna Pathen ivil lo nau ajeh, akidang imacha umpon. Kasei in, kapenthah nia khu kamu nia, lhagao mit vahna kanei nia chun, thildang kamu pon. Jesun hibang lom lom a eingailut ahile, Jesun angailut chu koi ham ti hi, keiman kahol masapen in. Akhatna Jesun Chinkholam angailun kei dingin, anina in mitchol bai, chaga genthei te angailui ti hi Pathen eina musah ahi. Ahile kadam lai ni chomcha sunga chu, kapan kei eingailut le kei eisin banga chu, ken jong aman angailut ho chu, ama mina kasin a katoh ding ahi ti chu keima kana kigel lhah na ahi. Dihtah le lungna chima Pathen natohna ding mun hi kana hol jingin. Pathen phattheibohna action team chu kana join un, action team a kana jaovun, kaseina in. Gundatah a nam natong dinga, nam sepai a lut dinga kakigot ni jingkah ahi. Kanu le tuna nam talou Gospel Action Team hin phutdoh, kapu Lal Daniel jong kageldoh jin lhagao a kapa ahin. Aman kachunga khut angap ma taona amana chu. Ahat ahoi jouse nam sepai ache tan, aching athem jouse government sepai ana che tan, Christa sepai ding umlou hitam ati chu. Adangin ataopon kaluchunga khut angap in hitichun taona mang. Pakai kei kaum nai kati adang kaseipon. Kahat jong kahat pon, nam sepai ding jong kalhing pon. Chena themna ABC jam ngah jong kabaihat pon, service bol thei kahi pon. Ahile tuni a iti puma hin nana tong dingin vang aphanai. Nangin nadei chu keiho kahiuve kati. Hichea chu kakipeh lhah ahin. 94 kum a. Ahicha pat na chu Pakai natong dinga kakondoh chu tuni chana kichol louva eikoi Pathen kathangvah. Ahile ministry kabol nom chu mitchol baite ahin, iti kakipat ding ham. Nilhah a hon ding sun le mi lou a kikona. Jingkah a hon ding nilhum keiya, tuni le nel ilo le cheng 8 man ham kilodoh a. Thing igapoh le cheng 5 man cheng 10 man kipudoh a. Maipo a iche le 30 man jong kipudoh lou. Kalunghang kamaipo pona kaneona kikai kaneo dan ahi katin. Kapan kabeng dimset set na eihetpi a eipohsah jeh. Lung jong chu eilungset lom kai. Kim le bek apa chunga ahung lunghang le kei jong kalung hung hang thim in. Thing jong ka nung langa ahetna i dinsah jia, ka che thei hamham a khu i posah ji. Ahi chu chu a shock te na ka kithah jia. Anchang kilo khat i chohdoh le, leiset chu a kibahsah ji. Ahi chu chu kipu jia, kolbu alhun le kolbu kingang. Thingkol kai lhun le thingkol kai kingang. Ahi chu kikah chu, nilhah hon ding chu tuna ka kikilo a, mi lou a kiphalam tah na kitong a, min nikho thah in pi chu nilhah le anchang sel khat sel ni kicha chu kikihon e. Ta an hon a i pansah nu mess langa U Ningboi ta khun nel ka lo hanin. An ne lou a nel lou a ka chen a ka gil hon a kilin. Cha le neh thei ka neh le 12 ka ne ro hanin cheng 10 le cheng 2 man. Ka nel lo doh hon chu cheng 8 man. Diu ka lha honin. Chingpi iti mong mong di tam ka kiti honin. Seidoh da ta te he nu te koma ka jo poi te ta te ka ti honin. Ka jo jo ka sen in ka lhon na tunin nel cho di am he ka ti hon. Cheng 8 man chu ka kilo ro hon. Ka bat hon chu 12. Ka sa lal hon chu. Hiti po hin kho chan na kimang ahi. Ahile ministry chu akibol nom a, full time a Pathen na kitoh nom vanga chu akisei vanga, i van khel dem lou a ha ha chu. Kitong jou lou ahi. Ahile tol program chi phat nai tai, atiuvin thu ahung lhung. I kigot doh phat le, polythene vom khat na, bag jong kinei lou pi chu. Khamtang vom khat toh, sangkhol sifu pon ho, uniform pen chu blue color lai chu, teni chu kichoi a kichi jia. Hapta khat, hapta ni lai chu, chu ki a. Sop di ti phat jong um talou. Ahile, khat le ni bi ong chu na pon ve si bi ong chu ni pi mo ham ka ti. Koima cha ni pi lou piu chu. Lai le yang phai a khun, gun panga ka kisil vin. Ka pon ve mama chu ka kisilna pon chu nungbu chunga ka pho vin. Anoi a chu chom khat ka to, atui a kan ka chu ta ka to. Nga hol ho, ai hol ho hung u. Ka mu phat na ka pon ve kan kimana thi ja ma ka hung ja. Sei thei lou pasal hi na. Kihoi na nga khat toh ham ti le, i kiti mong mong de tam ja ma ta ka hung ja. Ahi chu pon ve kot chu ka kive a nilhah a action ka tho chu hun sunga ka lhi ni chup chu. Iti dan a pon ve ni nei ho kou lou a kei hin ni kou ham ka ta ka kiphin. A ve ding nei ho kouvin lang, bag nei ho kouvin lang, in nei ho kou tang na tong dingin, ipi na keiho pin ta nei kou ham Pakai ka ta ka lunghang chu. Ka lungsetna hi nanga dingin alhingset ne ati. Na kiva nam lou po la pha e tai. A khut ti le chun Pathen in ka kiva i kou a ka kiva ka chi dei ja chu. Hi leiset thil hi imacha ahipon. Ana alungdei a ka toh ding pa bou chu athupin leiset thil hi imacha ahipoi. Hijeh chun gamdang a ka ga um a, na ka ga ta, service ka ga bol a, hichan chu Pathen in koi jong chu a lesson khat eipeh chu. Tuna mite ka otchat louna ding, milen milal ho ka en louna ding, mi hausa ho ka kichat louna ding, ahilou le gat nei ho, athupi dan ho chu ka kichat louna dinga Pathen kei jong eipeh chu la. Eijil til chu training eipeh chu. Mol le lhang aja thang neo, mang neo la sa ba. Mol le lhang atam atam Pakai in hicha chu eipui jiu. Tuhin koimacha ka eng thei pon, ka kiong ka kicha pon, noi jong ka noise pon, jatum jong ka nei pon. Jesu neilou chu ka houpi thei jenge, counseling ka bol ngap chan. Jesu nei a hou a hou ho jong ka kichan ka ja deh poi. Pathen loupina dingin amaho chu loiphan ka mu jon e. Hiche tabang eipui Pathen ka thangvah in. Tunin ka gel jin hijeh chun. Tuna Pathen na itoh uva iguilhun louna le isot thei lounau chu ipi ham tile. Kikhat seh seh a man ho lhung jou lou e. Lasa seh seh jong alhung jou pon. Thusei seh seh jong alhung jou pon. Khotjung tabang hi atam atam hi Pathen natoh hi. Apeh jong kijil ngai. Anei jong kijil ngai. Hou a um jong kijil ngai, vai a um jong kijil ngai. Tol a lup ji jong kijil ngai, achunga lup ji jong. Abona hi, ihet lou ahile Pathen natohna hi kipal pai pai. Hia chu kilhung jou ji talou ahi. Agen a, agenthei hon sum le pai hung lut teng le lhu ji ta. Ahou a, haosa hung genthei teng le lhu ji ta. Hiteng chule Pathen kitaitom ji ahitan. Hia chu ahina bang tah a, kigotna dihtah nei ho chu, alhung jouse hi khuni chuna kinei hi. Amen. Konkhat in ka kivanna ho aboipi jiuvin. Na kivanna ho aman tam e tiuvin. Pathen jal a tulai ka kivan hi 10,000 noiya sangkhol ka ah lou chu. Ka kichoh lou pi chu. Tungkah jong chu hi, ka kivan man teitei dinga, in dal a, in lap hin. Heu khat ve hung ding o. Jou le ka jou sei hi, sa vin de ga ding o, ga ding o. Ama kho nei jong ahipon, pon khui thim ahin. Lang khu ga nga o, khat ve lang khu, lang khu. Ama koma hiche tabang na dei le na kikhuisah thei u ahi. Ama hin kipei chang a an khui a. Tu jingkah a na ah man tete dinga kan choi ati a chu kan ki ah hi chu. Ajou le Chinkholam in ti bukim lou ho min in sum a ho tan chi chin a kivon ti kit vin na ti nai poi. Pathen eipeh cha cha lunglhai sel a kivon ka hi. Ka dil jong hi ahoi ka sah dan dan hi ka kichoh hilou pi chu. Nu Nene kha ve hung ding o. Ama hin apina pana kei jep ma he. Abang le achan choi, abang le jubi an choi, chi na kilom hon de he ta, chi in choipi u hin. Kan ki o le mi hon na kilom e ti kevin mangvam na. Pathen eijan na a kiu mai bou ve. Na le, ajou le, Christian de sa mi chol bai sin tin, na lung a na gel lou na da, adih dih sei le pha jing a chu. Pathen in kei jong achang le hoi tah tah eijep jiji hi chun. Ano se se na nei thei uai pon. Evangelist pu jong kha kichei ni khu khat cha kichoh um lou. Abona toh apat a luchan a. Anoi langa chen jong kha choh lou. Pathen eipeh ngen bou chu. Alu bora ho jong khu min a choh pi ei bou. Pathen eipui nau eijan na hon hoi kei nin sei jou hen pong kate na. Ahinla, tuna Pathen alunglhai a chi ministry a hung umdoh theina abul chu kasei. Mi ho hi kave jin ahile. Kon khat chu neh le chah nin thim le Pathen natohna boi jing. Kon khat ni YouTube langa lut mang kei uvin. Kon khat chu ipi ham YouTube mai vanga khu view ahol uva. Hicha khu sum hol um kit uva chu. Sum holna ding mong mong kibol la ka rei o. Ajat jat a bona nisa kiman ho item khat kipost nang khat mong mong in kiboipi le. O hianu vannoi mi a kidang sa lou tam di chu. Na tol a lu kitham ho kibol ho, apet pet na thilsoh kikap lou ho, jong khu kap thei ta chu me. Acho jouse jong chu sel di ha tam jo, laiya hung kidamdoh ho hi, imacha hilou ahi. Aguh ho khu nasa mong mong ahi. Vet jong na vet ngam lou diu, tham jong na tham ngam lou diu, chu chu kabol ji hon ahi. Pathen kathangvah in. Pathen eipui dan pa tunin, tun jong kalung aneo pon. Jing kachate chi dei tan kasakhao a cheng khat jong aum pon kalung aneo poi. Kalung aneo poi. Kanei Jesu hi ahing ahi. Ka u te kanao te hon. Ajah achah in. Nakidamna, nakiseina hi hadohna ngam jong ahipoi. Keiho jong phalou, civil officer jong kaum uvin, Pastor Reverend jong kaum uvin, hiti lom lom a min hita nadam hi kathoh jou poi atiuvin, nikhat ni chun akap uvin. Ken ipi kasei em, kapang pare jong akho khapoi. Na kasah lou ho chu nasa hih uvin e. Kachan dinga lomchang kahi. Ka Pathen natoh tu hin ahi ti kakihet bep ahi. Haham hih uvin e kati chu. Haiphung khu aga lou a le koiman songa se lou a. Ana la khu imoron dana ipi kigel a kakisap da mo. Aga amin ho hoi ho khu kisap chu me. Nakipa lou ham. Mi dem thei seiset thei kalhun hi. Mi ching nahiu le eidem eiseiset ho khu. Agu in kiseidoh louvin sum pe tau. Chadon na di pe tauvin. Kanaopa khat in kapeh tah le in gap inge. Pe tauvin, kithopi tauvin. Ajeh chu, lallukhuh channa dinga chu, houset seiset itoh lou le kichang lou. Galjona dinga chu minsetna toh lou le tin ajo dam. Imacha suset lou pa ba min achil aset khum a. Ana tinga suna linglukhuh akhuhpi a. Vo imacha ban seilou a mi thipbeh a kido a. Amin ta min CKL ati ho. Nu CRC kiti, CRT kiti ho. Mi amaran na, ipi a napona nu ham. Tua hin ni ni taona kan man ding Pathen kadoh ding. Eidonbut lou a le ka Pathen chu athi hi de, ana ngah uvin e kati. Jan ni imu louvin phattheina. Ka lallukhuh eisempeh ho dingin kataovin. Houset louvin, samset louvin, Pakai phatthei boh in lang. Amaho jong phatthei chan angai e, na o jasah in. Nang bou thutan thei nahin adang aumpoi, ti chu Pathen koma taona kamang hon. Ani thum ni chan in donbutna hung lhung. Gao vision nei ho kiseisa le kamu masat, gao a kamu e ti diu. Kei vang gao vision kapam pon. Mang jong kapam pon. Kanei Nazareth Jesu mina katao e. Evangelist pun. Hung kilatdoh ding ahi thil jouse ngah lal hih in ati. Nilhah khat chun alung u kaven. Ken jong video sem ing kati, ken jong point kanei e, sei ding kanei e kati le. Khat cha cha nom pouvin, napa mai e tiu chu, amen. Kachate achih thei dan chu, henu napa mai e tiu chu. Kei kama thu ngailou, thu apot ding kachaten jong aphal pon e. Mi totse kihin ama a, napu na behseh u phat le, nuina da kan jotpa ji thu ahin. Jotpa jong ngailou pi chu me. Min ilal lukhuh ding eisempeh ho dinga chu taona manpeh ding. Amen. Pathen kathangvah in, tuni chan anopna le seiphatna chu Jesu a bou kadei in, mihing pachat jong kadei deh pon. Kapan eihet pou le pha ahitai, Jesun eihe nai. Amen. Chinkholam in Pathen ahe in, lhagao mi akiti sanga, Jesun kei eihet hi kei kakipah joh. Jesun eihinna nom ahi. Jesun hi chu vannoi te kikhenna hin Pa Pathen kathangvah in, kakipah mong mong in. Ajeh chu leiset hinkho hi twimei tobang ahi bouvin. Itibah ho jouse koimacha silona lou um taponte. Amitna loi, a-oina loi, athajungna loi, diabetes, thyroid, cancer, natna inei soh kei uve. Koimacha chana pon, koimacha mong mong na poi ti mihing khat jong umlou de. Ajeh chu leivui a kisem ahi jeh a ana thei e. Leivui a kisem tibah chu abona se ding na ding, last phat le leivui kisoh kit de. Hichea athi talou ding pa, inei pa chu adam pou le, hiche hi athupi ahipoi. Lhagao vouva hung kikhel a, ihung kipah ding niu le idam ding niu khu nanga lal lou ham? Hiche nikho chu ibon uva ichan diu hi chu, amen. Hijeh chun tunin aiti pum hin hepan idei nauve. Inat pum in jong idei nauve. Aiti pum in ibon uvin idei soh kei uve hepan. Hijeh chun lunglen tah in ken jong kagel jin, tunin jong Pathen kathangvah in. Kasei chu me testimony tobang neocha vanga, aphat seh le TV maiya khu bongnoi kg 2 ni kikoi a. Ka-om diu kitoh chet chet na, kaki-om om jing uvin. Cho jong kacho naipon, thum jong kathum naipon. Jan lhah jong mi khat in ana koi kit in kidang kasa behseh in. Kachate kadoh le la hepouvin. Chule nobab a-eng hiu hiu ajom khat toh ana kikoi ji chu. Koi ham hiche hi aphung neite chu kihet u ngai ding dan. Tui mong mong kei nobab kadu chu. A-eng thim khat chang ni jong hilou, chang khat khat ana koi jiu. Kan kachate jouse kadoh le la he mong mong lou. Koi ham hiche nobab hin choi kati la seidoh pouvin. Haoneo in nikhat chu an choi hile kilom. Koi ham kati le kahe hih e ti kit. Hitia chu ngailutna chu theipum khat hung kichoi ji khu koite choi mong mong ham, atui mong mong in. Aphung neite chu kimupi thei ahi. Khovei a dinga phunga kichoh thei ahi. Ngailut hi chu chong chu na, thilpha nabol ho sim jou lou. Hiti hi jin cho jouse chu kei alhadai thei kahipon, tunin alhasam thei kahipon. Akap thei jong kahipoi. Kipana mitlhi vang. Tu jingkah jong kakipah behseh in kajing hi sun. Mihing ho ngailutna kachan ho kaven. Naho jouse kagel in, kapan eihet dan dan chu. Eilonlisah poi. U le nao, nu le pa hijat kanei a, eitaopi ding hijat kanei a, ingailu ding hijat kanei, ipi dia kei kakap ji ham, kap thei kahipoi. Heni, henu, nagenthei le hin seiyin, kei kaum nai ti jong adimset. Ahivang ken koima koma khut kadoh nom pon. Pathen in ahoupi pina, Pathen in phasah tilou, mihing hina kilosetna hi kadei pon. Pathen eipeh an theng, bu theng, me theng bou kadei in, kilosetna kilamdoh ho kadei pon. Pakai kadam sungin nanatong in katin, an theng nei nehsah in kati Pakai koma. Hijeh chun kagel ding le kipana mitlhi alungkang thei pon. Hitabang kin loupi kanei lai uva. O, kachang hilouva, ibonchauva, ikitho uva, tuchung kem. Hichan gei lhuna naoten huhhingna nei uva, kipana nei uva. Hichan kalhun ho bang chu kagel in Pathen phatna chu kasim le kamitlhi akang thei pon. Kipana mitlhi along e, Pathen kathangvah in. Nangho jouse jal in kakipah in. Chule hiche ministry kan tupdohna le kan boldoh lona, kana genthei dan le kana tup dan le tuna chan kahung lhun nang chu themkhat kalunga um jin, kapona ni a chu testimony kaga nungsei ahi. Kithopi ding, panpi ding jong Pathen koma loipha kana thum in kana tao jin. Na natong ding kakithopi ding mi umlou hitam, neipen Pakai katin. Kachanga hung doh kahi chun loi kana thum in. Mihing in agon ho le, mihing sol le, mihing lunggel a, ipi khat um dam ta hung ho chu alhum jou pon. Chinu koman kitong tong le, an ngol a kithi teitei de ti ho chu akinungle gam tauvin. Nathi jong le kathi ding, nahin jong le kahin ding. Tia kigel lha ho toh tuni chan katong in. Evangelist pu jong nathina kahin ding, nahinna kathi ding atin. Nathi thina kahin ding, nahin hinna kathi ding atin, ama jong hung kipedoh in. Tuni chan ahing in Pathen kathangvah in. Ama jong leiset thil loupi na ho gel le tuni chan eitoh khompi tapon tin. Amit ahung soi thim jong le nauri a kikap le. Namit jong jang kei kei in hah jin lang. Ima jouse ajang kei kei pan um in lang. Pathen ima jouse henai kati jin. Abang le hung leng jin. Gollhang ahi jeh chun. Ache dan hung kikhel thim jin. Evangelist pu kaga ti phat le hung kihei jin. Pathen in tuni chan in eihoibit uvin. Tung kah jong janhi a alti sot a lim a kikapna chu ajing boipi khen kana kidal ding chan hon. Size ho lim ho chu ajum le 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 phat chi hi chu. Ahi chu chun boi ta hih in, hallelujah, an boi tan kati le. Ipi sei sei nei mo taona mang kai chu atin, ole, ole, kati kit. Taona naman jong le lim jum a khu kigel ji ta chu na. Hiti hin, o, kagel ji teng le. Thil bai poi katoh khompi ho jong kagel jin. Kakisei phat in kei eijui jou hi mihing alhom alhom e. An jong aphat cha naneh lou ding, na imut lou ding. Ahilou le leiset thu ho le business gam le lei jong sei lou ding. 24 hours a chu taona naman a Pathen thu nasei ding. Hiche chu ahile kivop thei ding, khuti lou le kivop thei lou. Hia chu eijui jou hi ahah ahah. Chule tun kagipi kasom ho, naote ho jong hi kakipah thei lheh jin. Oi Pu Lalcha, Mangcha, Thanglal, Lulun, Rampa kithoa bon uva tahi kajet kave hi imu jiuva. Anao ahung gintoh chat ji chu lungmon aum a um ji. Ala jan khat hi lai kavah in, kading in hiti hin kaven kachang seh chun kanui in. Amaho chu abon uva gollhang hilou pi chu. Aji um hi chu. Alum. Jan khat hi chu Rampang kalukhop kakichu. Kaluchang le kaluchang ho kasuhto le kalukhop hian kikai mang chu kalung hang a kakichu. Kageh dim kakigel, kaga vet le, kanaote ho umchan chu kaven ahile. Kaboi nilhum kaboi khovah jeh uva chu geh dan jiu ta chu jan jong le mi tuh dim ji lou na. Mangchang chu kavet le, anu in langa um lai a chu ama chu alal dan dan chu kipha lha re. Lalcha kavet kit le vo, akhamul toh itoh khul the thu. Na hai the thu jeng. Abana Lulun hin angong lai ta lukhop khat akoi chan na agin chu krung karang, krung karang. Kalung amon tahbeh a, amon ahah ho chu na ngai kei chu kalung mong chu, num a num chu. Atahbeh chu me, ei kimu lou ahi jeh a chu lungmon amam kit. Rampa kavet le khilha dih dih alum. Tete kavet kit le vo, abungbul anga lum. Kakoma kachanu lum, kabana katupa lum. Akinga oya pu evangelist pu imu. Evangelist pu chu pon akikhu cha khe chu sap pao an thoi te. Hung mang ham. Come, let us start, let us start. Close your eye, close your eye. Ati. Amna mangai sap mo lai Pathen thu asei dan. Bang khat khat ni record kabol. Ipi ham khat chan sei ro ta dam ta kei jong kachan kei u le, asei sam lou hi chu. Ipi ham lhagao lama chu. Jesu mina kahal lih ding ahi ve. Nazareth Jesu mina nakiman hita kho, taona ma, atah tam ta, ipi seina eu eu nahi mo kati le. Katho kho le ipi ham mo tin ta chuti eu nem kati le kahe he e ati. Ei, amanga thusei loi, lasa loi, jan khat jong hi Mangchan, akipat niu ajing nilhah a chu lan sa chu. La chom khu, Jesu melhoi in kalungthim sa. Jesu melhoi te khuan sa. Amna chu la kempal soi ahil got dan chu. Ai ta hi. Kaga kihei a kanaote chu kave le, Pakai, hiche leiset ham vangam ham kati. Khat in agun ihung mu le ipi neisei kit tadi vem. Kavet chu loupi kasah chu la na. Kachate sese kasopi cheng toh, Lhungpi khotia ho kageh uva. Pung 3 langa ka imut pan jiu, pung 2 langa na. Nangho natho ji tau chu. Neh thei sem ho, dukan ngah ho, auto lhai ji ta chu. Cha ho keiho kalup pan bep jiu. Anop dan chu vangam um chan tabang. Hepa chu kei dingin alhingset tai kati ji. Adem nom nom in dem, asei nom nom sei uvin tin. Anop nop sei tauvin te, khoh poi. Hepa neihe nauve. Amen. Hiche ministry chungchang thu a kakipan tuni chan eipui toh khompi ho jouse chunga jong Pathen minin kipa thu kahin sei. Tunin Pathen thu chomcha kasim lhah nomin. Kahin sim chai le, ibon uva hetthem soh kei diu ahi, hijeng dei tan sotpi seipong kating. First Corinth mite henga Paul in angailutna anatoh, Pathen loupina te pachanna anei nunga, Jesu Christa leiya hunga athia atho jouva, mite koma Corinth mi lungtah te le mi kiletsah te le mi chapo te le mi nambol ho henga chu alekha thot masa ahi. Iti lekha thot nam, Corinth mite itobang ham ihet u chula, numei pasal um talou, lou chalou, gilou u, nomphu u. Ahilouleh mi khat akithopiu jongle kiseiphau. Neh le chah nelouva cheu jongle bu nan kihon uva ta mipi nan nei ham atiuva. Hia chu amon kakhut tah kakitoh uva kaneh ding atiuva aneh u chu seijui hon jong. Corinth khopi chu sumkolveina khopi ahi jeh a chu kiletsah u hoi tho. Tua langkhat na ikiseisetna bou Churachandpur tabang hi. Muntin jouse hung kiloikhomna mun khat hi chu. Hichea hi Paul hin alunghang a lekha thot tampi ajih nai. Numei ho anunnem teitei na dia ponlu na kikhuh diu, pasal ho thunoiya nam diu ahi ti hi. Aman agel dan jong cha hi ajih phah peh. Thupeh ana nei chu Paul hin apohnat jeh a. Jesu jong hi Pathen ahipoi, Juda gollhang ahi. Aman Pathen kahi tia veili do da tiuva, athauva, amat uva, Paul hin ahet kiu kiu hi chu. Athia thodoh ding jong ahet, ama hi Pathen ahi ti jong ahet chu. Ahivanga thutep aguilhun kah chu, seiset japina ho chu athoh a. Corinth miten jong asuhgim u chu Paul hi. Athoh chu, athipbeh a athoh chu. Athoh jou nunga, hallelujah, pachanna nei phatna lekha athot chu la. Ipi athot nam itile, Pathen lhagao thu phondoh ati chu. Ipi ham aphondoh chu ana ngai ute. Amavang, apilhingsa ho jah a vang, chihna thun jong kaseiji nauve. Apilhingsa ho koma, chihna thun jong kaseiji nauve. Ahivangin, hiche vannoi leiset chihna chu ahipoi. Hiche vannoi leiset vaipo mangthah ding ho chih thu ahipoi. Adan u akhousah u, dan athupisah u, vannoi leiset a miching ho bou ajao a adang hi anoise u. Seijui ho chu neh akihol, mi gucha, mi thase a bol u chu, apoh u gospel chu amu lou chu me. Tuna kihoi kiseinau imacha hi nailou pi chu. Amaho jong khop tia min ana bol u chu. Hiche chu lungna tah chu ajih chu. 7, bung 3, bung 2 chang 7na, Pathen chih thu, thugil, thuki-im, iloupina dinguva Pathen in vannoi leiset um masanga agot masat chu kasei joh jiu ahi. Ahi chu, thuki-im, thukisel, thempu ho koma ana sei a, kahung ding ahi, vannoi huhdoh a hung ding kahi, amin chi ding ahi tia ana sei ho chu, miching hon hiche chu ana dou hi chu, hiche thuki-im chu. Tuna Paul in ipi asei em, leiset chihna thu hilouvin, vannoi leiset a ahung lhung ding a namsa thuki-im, thukisel guh ho bou chu kasei jiu ahi ati. Getna ahin, hichu, hiche vannoi leiset vaipo ho himhim in ahetoh pouve, heleu loupina Pakai chu thingpel a akhat beh lou hel dingu ahi. Miching lekha them ho, lekha sun them ho. O, ana kitoh lou chu. Jesu ahung phat na hi, Jesu ana dou le hung kihou thei na nau. Chinkholam jeh a kihou thei jong dimset Pathen kathangvah. Lai kasim phat le eilo kha ji chu. Ana kihou thei lou. Miching hon he jong ahet thei himhim lou piu chu me. Heleu loupina Pakai chu cross a tha lou diu chu. Ahet lou jiuva, athat ding kichu uva. Ahi chu nia limdoh ding, aminthang ding chu kichu chu. Jesun akeng tanoi a achut phat a, Satan toh athanot a, akisuh ta. Hiche va nine na ahi ipi asei em tile, mitmu khah lou, na a jah khah lou, mihem lunga lut kha lou, Pathen in angailu ho dinga agotsa chengse chu tin, chuche chihna thuguh dol chu akisun e. Mit na jong ajah khah lou, na jong ajah khah lou, lunga jong agel khah lou, thuchih thuguh chu, hiche vannoi miching le vaipo ho le leiset politician hon ahet thei lou diu. Hichu Pathen a kon ahi jeh a, Pathen a kon a bou amahon seijui ten ana het thei uve. Somna ipi asei em, ama ahivangin Pathen in eiho henga Lhagao vin aphongdoh tai. Ijeh inem itile Lhagao vin ima jouse aholdoh jia, Pathen thuguh jong aphondoh ji ahi. Anei u chu seijui ten Paul in anei chu Lhagao thuguh hi chu. Aphondoh jong chu Lhagao thuguh hi chu. Asei jong chu Lhagao thuguh hi chu. Hiche ho bouseh chu aman aphondoh jia. Ijeh inem itile Lhagao vin ima jouse aholdoh ji ahi ti chu. Lhagao va hetkhen theina le chihna le phondohna anei ji ahi. 11 na ahin, mi lungsunga thu um, mihem a um Lhagao tailou, adang mihem koiham ahe a. Chuche bang chun Pathen thu jong, Pathen Lhagao tailou koima dangin ahepoi. Tuna tahsa a ipi kagel a, ipi kaneh a, tun ka ipi kakihon a, tai an kaneh am kaneh, i kati am khatcha nahet lou piu chu Chinkholam in akihet. Agitlou jong akihet, aphatmo jong akihet, athaset jong akihet, alungthimset jong akihet, ajou jong akihet, aphatmona jouse jong akihet chu Chinkholam in. Alunggel a aphatna thilpha agel ho jong akihet. Nangin nahet lou pi chu. Neihet lou di chu kahe ti jongle chu. Akam tam e, a-o angai poi, ahoimo e ti chan chu nahet ding dang he hih ve ti chu. Ahivanga keiman kakihet soh kei chu itobang kahim ti hi. Nangma nakipatep ta nakihet ti chu. Na, mi lah a ilhat jongle lungthim chom bale. Mi jouse chu, noiya chu, ei chu, ipi ham mi noiya kium nom lou alamkai hi ding. Min thil khat abol jongle lai chu adih poi. Hichu chu, ei chu, command nei tah ahilou le, ipi ham miching tah a kigel vanga mi lungthim se kihi chu. Society a lha thei lou jong mi dimset chu. Mi vaihopna noiya um thei lou jong mi dimset chu. Nikhat ni kana tao. Kana kau chu. O, Pathen in thil kidang abol ho. Ichateu lolhinna nei phat na chu. Taona kaman a kana kau a, mitlhi lungchet chun a kana kichibai uva, kana kihoulim u le, nupi khat hung vah lut. Lut jong hung lut lou, tou jong hung tou lou, kot na hai dinga. Ipi nabol a ma? Kipat in nati a, kipat lou din natiu ham, iti in natiu ham. Ami mit jong chu vet lou, ana tou ho chu kei sanga len ham, neo ham, koi tou ham, koi ho chu ipi ti ham jong ahet lou chu. Ama hi napa seh seh chu pohdoh a, hin ding got chu, mihem a dinga kipalna lentah. Hitobang lunggel chu ana nei u chu Corinth mite. Kichihsah u, hoitho u, chapo u. Asanga len jong helou, neo jong helou, discipline anei lou chu. Hia chu veuvin, ngaiuvin, nakichihsah vang uvin, tahsa a jong kihetkhenna nang le nang nanei pouve tia phon ahi chu. Mihing chu ama le ama itobang ham akihet ngai, akipatep ngai chu. Ama kihelou mi kiti chu midang ahet thei lou ding. Hiche bang bang chun ipi asei em tile, Lhagao tai, mi lungsunga um Lhagao tailou chun amihing pa chu ahepon. 12 na, Pathen in eilungset man beiya eipeh chengseu hi, hetna dinga eiho vannoi leiset lhagao hilouva, Pathen a hung kon lhagao changa ihiuve. Akihet kit tau chu. Mihing in apeh hilou, hiche vannoi leiset na jong hilou, Pathen lhagao dihtah pa chu tunia chang kahiuve ti chu. Lhagao boh ahiuve. Thilha Jesu kahi tipa nungjui ahiuve. Hiche Jesu tipa chu Juda gollhang ahi, Beelzebul ahi, thilha lengpa ahi. Hiche anungjui ho jong hi thilha ahiuve tiu chu. Paul ho chu asei u chu me. Hia chu Paul in tahsa a nangma koi nahim ti nakihet khen bang banga chu, hiche keihon jong lhagao va, Pathen chu kahet khen u ahi lhagao va. Kahet khen thei u ahi tia lekha ajih chu, amen. Hichea chu 13 na chu ipi asei em le, hiti ho chun mihem chihna a, ahil thu banga seilouva, lhagao hil thu a, lhagao lam thudol a, lhagao thu kabei a kasei u ahi ti. Amen. Jou theng iti pau khu, atheng jou chu atheng lou pi chu. Lhagao thu, Pathen in abona asei lou vang uva, amu pa, ahi mong mong e, Jesu ahina loupina chu chiva chun kamu in, akhuti na khati ti pa hi, amu dol pau hi, a Pathen kamchang seh lou a man abia asei jiu chu. Tuna eihon jong isei jiu hi la. Example jong ilah jiuva. Khat na kona hung kitilkhou va. A Bible changa kijih hi jongle. Vo nu niam phat dan, nu nei phat dan, nu lhing phat dan ta ilah pha jiu khu na. Ahi chuti bang kha bia uva sei jiu chu. Amaho aphai kiti pa chu, asung uva pa chu seina hi chu. Anei jiuva amaho chu phau hi chu. Ihet thei uva. Hiche chu asei doh nen. Hiche va hin Ephesians 14 na hin. Tahsa lam mihem ten Pathen lhagao thu hi ala ji pouve. Amaho gel in hichu ngol thu ahi chule. Hiche thu lhagao a hetkhen bou ahi jeh chun athudol chu ahekhen thei himhim pouve. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche va tahsa lam mihing chubang chapo le kichihsah le hoitho le asempa Pathen umlouva, achama hung lena hung khanga, hauva pha a kigel ho chun Pathen phatna chu iti sim thei ding ham. Tuna lekha kathip jeh a lo kasan, kachih jeh a kasan. Degree kanei jeh a tuna hiche vai lamkai a ikikoi. Tuna ka degree asan jeh a tai kaum. Tuna ka houbung kadalha, chihna kanei a, hetkhen theina kanei jeh a, hiche a kaum jeh a ta minthang. Hiche ho jouse mihing a kisonna jouse chu Pakai in zero a koi. Paul in jong zero a jih chu. Hiche lhagao thu hi, lhagao a bou hetkhen ding ahi jeh in, tahsa mihing ten ahekhen thei poi. Tuna ipi dia ilung u dong ji ham. Ngol thu bou hi chu. Ahi chu va hi, mitchol bai ho kiboipi a. Na, neh le chah nei lou le jan lha jong pung khat chan be kakhel. Vo, katin jouse keh ro he. Kaloi ho pat tho dan dan chu. Vo, be go bor khat kajan khel khu. Jingkah a me dinga chu. Dit kit ngai na, apom man kit ngai. Angol i vam kati chu o. Amitchol bai ho chu in a kium ta, toipi da ame khena, abu khena chu boi va, ahi chu toi sop vai boi keu ham. Amaho sunga um chu lhagao ahi ji hi chu. Jesu um ahi chu. Ahi chu amaho chu ijan u chu Jesu chu ijan u hi chu me, amen. Tahsa jan a na kigel a na kidah ding, na theidah ding, na chim ding a. Hiche sunga chu lhagao um ahi chu la. Amen. Hia chu hepa ijan nau chu. Koima chan jan hi ong la kho poi. Koima cha kiot cha poi. Pathen ithangvah uve. Chukit le, ipi ti le Pathen in hiche mite chu kangailui ati le, khuti lungdon van nui u ham kati. Mi jouse lungset lou ba, ti bukim lou ho bou cha lungset, ha, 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 ati. Nau nam hi kangailui kalheng e ati le, vannoi a nam hi jat na mai tai ho pin tai lhen, tia lunghang a nui jong um kit u chu. Vo vannoi a mi hijat um jongle, tuna ken kanei Jesu hi vannoi in anei lou chu la. Na kipah lou ong, ipi dia na nui ja ham. Tahsa a mi lhen Israel te panpi dan seh seh khu lesson khu na mu lou ham. Ipi dia mi hijat chu, vannoi a mi jat kima Pathen chu a mi Israel te dinga hung. Mi jouse ding ti ta den Israel te dinga ipi dia hung ham kati chu. Ahi chong chu Bible na sim kha lou gel tang o. Pathen in nam lhen anei chu. Pathen hi si nei lang nei Pathen hi bou chu. Alunghang thei Pathen hi chu me. Dam dam jeng hilou pi chu me, alunghang thei chu me. Khao ho la kila jep chu la va pal ju ho. He thei va. Ahet chu me. Pathen phat ni. Lhagao a bou hetkhen ding jeh chun hetkhen thei talou hi chu. Chihna counseling na lut phat le brainwash na hi ji ta. Hichea chu lhagao chihna lut thei ji ta ha le i boi u. School a khu min, va tot mong mong na neh lou re ta class 1 a pat a in hilou khu. Kine nom talou chu la. Vosa sunga thilha lut hen na neh lou hel dia ti le kine talou chu la. An kute na neh vanga chapang hon ne thei ta ngap lou. Tunin nikhat ni ni ta i sim ho adih tapoi. Tuna i sim diu Saturday nikho ani loupi ahin, chi seh seh khu i ja diu ahi, Bible a um e atiu le, i hil u le, hichea chu hetkhen thei nam talou jeh chu, ahi chi nikho chu i nit u ta chu. Cholngah ni Pathen. Thil jouse ahung lhunna dinga aman kigahna ana bolsa. Ahung lhung ding thil ho koitupna le hentupna dinga Pathen in hiche hi ana tohgon ana nei. Cholngah ni Pathen ama hi. Hallelujah. Ibol thu jouseu Pathen in ana lekah ding chu. Mihing sem thu jouse khatcha chelou ding chu. Hichu hingjing Pathen nei Kuki nam mite iphat uva chu, inei u Pathen hi adihtah hita chu. Tuni jong isopi ho hung diu chu, isopi songko ho. Thu tampi eidoh diu chu. Pathen kihou chehchai ti dan a naho hi ahung ti got u chu. Kahin sei ding khu nom ve ta. Keiho nam sepai hon nan, itia, koijat nam mite rep nahet kha uva kati le ding chu. Nam sepai ho chunga kahung chapo pan ding ta. Numei chapang lol a namu khou kahin ti ding ta kho. Ka im lou ding chu me. Tuna Kuki sepai hon koite jat jat la nam chanu rep me ti naja kha uvam? Kija kha lou pi a. Kidang u chu na. Hibanga phamo tata imu vang uva, nu chate ni chu kichepna nanei uvin, athat tauvin, asuse tai ti news a um lou pi a. Ihet thei uva. Aphat thei dan u hi. Pathen kathangvah e. Iphatmo nau tam jongle mipha ive. Mipha ive. Kitahna khat ipu ipau kitahna chu ichepiu chula. Ichepiu chula. Hia chu Pathen lunglhai hi chu me. Hichu o chu ihet thei u chu me. Amen. Chua chu ihet thei u chu. Kakison, ka indoh teitei diu chu. Hiche Pathen ivil nau tang Arunachal a pat na hung u chula Christian hiu chu. Kolpao a kakihou diu, kasei diu. Ta sopi songko ho jong songko pao a kakihou diu. Non nahet lou vang uva, igalmi teu numei, na pasal vang hung lou, numei chapang jong hung u ta chu. Hilai muna nanop le neithat tauvin. Hepa hung kiphonna mun kahin jot nahi che, ati. Lai ka, hepa neivil nau mun kahung pha in tun thi jong lang akhoh tapoi. Iti kitha dong chu chu. Achanu kap chu veranda ikoi uva kap ma. Aunty, duty post lang hon kalimo mu ding itha hon dai tai, kei le kanu nathat pouvinte. Jesu toh nakilhon diu ahi. Hilanga duty po Kuki pasal ho khu Christian ahiuve. Ithat dinga hung ho bou atha jiu ahin, numei chapang chunga kichem pouve. Hichea chu kipah tah a kile hon chu. Ajeh a ikai lele inaonu jong hi chu na. Tuna lai lama mi jouse Pathen athangvah a ikipah sah u. Itha diu ama hi. Pathen o aja tuna amin khu Thoibi Kuki kijih chu. Imiu ta chu. Pathen athangvah chu va lama ikipah u chu la, Pathen avahchoi chu la. Hiche nam mite chu Pathen in alungset lou le koi chu ba lungset tam kati chu. Amaho lai ti chu nim thei diu ve mi ho. Jan khat jong nageh thei lou ding chu. Jan nia nute thum hung ho chu tou ve tou kalungset dan. Amaho lah a gaji nei vang lhai doh. An tha ding chan uva. Vo, athisa rianga hung vahlut. Kisel uva, lhaijat na mung kisel uva, an le tui nel uva hung vahlut u chu, imiu. Kakoi uva, kaka chu, nilhah kajan ka chu. An jong kaneh nom lou chu, kalai na behseh. Tuna, ahung kitaosah jeh lou le lai muna um den a, amaho, o, Haokip Khongsai a um tau chu me. Amahon Pathen avahchoi uva thakhat na itao khom u chu la. Hiche nam mite chu Pathen in avetlhi chu. Hia chu lhagao a bou nahet khen diu ahi ti jeh a het khen nanei mi nam mite chu Pathen alungset lou le koi lungset ta ham. Nagal jona ding jong Jesu khut na um, nagal lalna ding jong Jesu khut na um, manthahna ding jong Jesu khut. Tun namasang uva poh tangin gal khat aume ti chu la Pathen in. Lhakhat masanga sei ta chu. Apoh tange, asal ati chu, poh ati lou, asal tange ati chu. Hichong chu lungthim chen kikoi ta. Sal tangin namasang uva boina khat hung um ding ahin. Kipel thei lou ding ahi. Pathen hoitah bel uvin nang taovin. Changbung tin khat sunga khu cholthih khat khat ilhah lut le abon in apom e. Hichea thi ding dia itao uva ikah vang uva chu, Chol ahung kilhah teng le, chol lhah dinga kigu ho. Asun ajan a, taona deilou ho. Nampi kipunkhom ding nomlou ho. Nampi taokhomna deilou ho. Nampi toukhom le engse ho chun, chol alhah got u chu. Hichu lungdon lou ding chu. Lungdon lou ding chu. Koi hijongle chu nam mite tongkha ding ti chu Pathen in aven. Ahile nanop lou chu la. Lou hilou pa kon hih uvin ta, nakon teitei a hahsatna nato phat le, kanam mite in ve uvin nei ngailut lou ham natiu chu. Iti hung kitao ding ta. Pakai, akon louna dingin kataovin, akon uvin. Tukhun aboi tauve Pakai, panpin ti ding chu. Ahah dan. Ahivanga kichu mai ta chu kitao. Leimakhong langa khut ahal pau jong chu. Asun ajan a YouTube a lai dem a pang chu. Alou kona mat uva. O Pakai ahen tauve, ka u chu in lhadon ta katao chu keiho. Seisao da taute ahi. Nikhat a khoi in anpe ho apen thah chu kakipapi in. Kadam sungin tukun tahih vinge ati ve. Lou a kani lei a che uva, lou abou. Hila khat aken, la khat aken. Vel thum atheu jong la keh lou, vel li na chang khat khat keh na na. Ahi chu chu lei abou le, khui hi alom alom in ahung leng in, lom khat in khat nu, lom khat in khat nu, lom khat in khat nu, lom khat in khat nu. Adal phat uva, hinna ding an kihol vang lhai cheh u. Adam u phat le amon jong seina ve tu. Khat nu hi athi tai, tan dalhah u le ama chu in ana lhung masa pen e. Hiche uva chu ape masat nu pen hi jan a imun ahin, bu a chun pasal lentah khat adingin, khui ho chu asol e, ama khu dal in tin in dalsah uvin, kahung jam uve. Lhakhat masanga hiche uva hung kiphong pan, khui a jong na kan to ding, lou lang kiti mong mong chu ken hin mopo tang kate ti chu. No, kisaboi hih uvin e. Amol amon kinasang kating, jat dang ten tildong kating, lou konna uva kan kina hin seidoh tang in a. Ai, ibol cha kit diu chu. Tuchan ka imi ka thung pu liu ta chu. Nang le Pu PS koma imacha seilou ding, hetsah lou ding ti uva. Assam saupa jong hung ajou le khun in sen kit dam kai. Aman jong aja chu. Keiho sese kou khom uva sei chu lhakhat masanga. Tu hi alei na thot lai tau, na the got lai tau ahin. Alei a na kan to ding, lei kan gotsah ding, vel li vel nga theu jong na keh lou ding. Kon khat khat na chu phat na pha hung um ding ahi ti chu. Lesson ka pe ding ahi ti chu. Alei ho mun kan kaisah ding, kan gotsah ding, kan suhset ding, khui kan jah ding ti chu. Khuipi ho na ka jang thei in, go le dai jong kan jah ding. Khui ati chu keini ka lung hon dong chu. Khui chun, hiche chu ka ni et ham ka ti hon chu. Kei chu ka lungdong kei. Chule naho mi hilou ding, non nasei le lunghang lele uvin jat dang te kan jah ding ahi. Chule amol amo kan kinahsah ding ahi ti. Alei lou a kon ho, achonsetna vang kina diu, adonna na, hilai hi tampi tah hung kipolut ding ahi ta, ka taopi ta le kati le na taopi ding ahi ti. Lunglhai sel a na san hon ding, na taopi hon ding, achi doh doh le langa kon na seiset pai pai hon ding ahi ti. Hung diu na taopi hon ding, adam phat le nangni na joh pai pai diu ahi. Dih chat. Alom lom a hung kipolut na chu khat pang chu lou langa lhai lele, jam lele, ka kou kit an kuten chi ka thusei a an pui talou piu. Gam langa chu jam ta chu. Kidang lou ham gel mong mong tang, hiche chu thilha ahiuva, thilha engse ahiuva, hui le go ajah uva, khui ajah vang uva chu, hiche go le dai sempa, khui sempa, thilha sempa, doi le kao sempa chu Pathen hi chu. Acham uva um khat cha cham lou pu chu leiset chunga thil hi. Abana Pathen khut soh chu. Ipi dinga iloi teu chu ape khui in. Pathen in phasah la pe lou thei chu na. Pathen um chu la, Pathen hou chu la, ipi dia pe ham. Ape sa um ahi. Chang at ho la lhailut uva, ape nu le, chang at ho chu khat cha cha khui in adon lou. Chang at ho chu pumpe ahi, ti chu kei bou chu, chuti jil jing uve, ti chu chang lei lah a chun, chang at ho lah a chun. Kati jeh behseh a chang at ho lah a ka lhailut ahi, ti chu. Henu kei bou chu i boipi uvin, ka vel a chang at ho chu don ahi, ti chu. In tah ka an dal u chu. I hethei uvam? Amaho chu Pathen hou hi chu, Pathen aneilou na isah u ham? Achonset jeh u hilou pi chu, Pathen aneilou jeh lou pi chu, Pathen in seinom khat anei jeh a chu, akhui jah ho chu alha chu ajah chu. Ipi dia chu ihet khat mo kei u ham? Pathen hi phula thei jong ahi. Damsah thei jong ahi. Domsang thei jong ahi. Sunem thei jong ahi. Phongdoh thei jong ahi. YouTube channel khat na hedoh tauve ti khat kamu chu kathi deh cha chu kanui a. Ahedoh tauve kiti khat. Video khat hung kilha. Ipi kigel mong mong a, ahedoh tauve kiti mo. Kidang kasah dan chu. Lhagao va thil jouse hetkhen ding ahi jeh chu, hetkhenna neilou ho chu boi ji. Akichesa kei mama thil hekhen lou ho hi angol chu. Thil hekhen theina chu Pakai a um ahi jeh chu, simdoh jong ngailou, choh jong ngailou. Thil hekhen theina Pakai koma ikithum ding. Mitchol bai ho jong apeh ding, eiho jong ibona eipeh ding. Apeh lou khat chu chamlou ding, eipeh soh kei diu chu. Amen. Hia chu Pathen in hekhen theina eipeh diu. Tuna khomu lou hon jong thil hekhen theina nakithum diu. Nanu lamin naho min in sum athum in, inchen semna nanei in, sum jouse natai tile natahsan u chu, najou u chu. Hiche chu natahsan ding mong mong la YouTube natham u ahi. Tuna Nu Chinkholam in, koi mission a, koi houbung a sum ijat nathum a, mitchol bai ho dinga, foreign a pat na kithopi na um tiuvin lang, DC a, hilai natong ho khu gadong leu chu, nahet chat diu. Mi sei ngailou pi chu. U Thongkai khu gadong leu chu. U Thongkai khu. Ama khun ilekha u jong, government a register jong hi, ana vaigei ji dan chu kahet lou, aman in bolpeh jiu. Na vaigei tauve, ati phat le, heu in bolpeh vo kati ji. DC office a, tibukim lou min a nikhat jong kachut lut kha lou lai, Pathen loupina ding. Hia chu gamdang a pat kithopina hung e natiu jongle, natahsan lou diu, DC a um ho gadong uvin lang. Ahilou le houbung ho koma khut adoh a, kei anchang kakichoh a, van kakichoh a, tia najah jongle houbung ho chu WhatsApp ma dong leu chun hin sei tave to. Koi houbung ham ikithopi. Ahilou le mitchol bai ho dinga sponsor ijat nanei em ti chu, tunang live ilhau chu, ijat um ham hung kiphong uvin kati chu. Nahet thei uva, opan, thengsena Pathen natoh a, thengsena nanei u chu. Achu mang neo ho jong ana tilset nauva napui mang u ahi. Tunin ahung kilen kakipah in. Tahi phabep hung kile lou um nalai. Mitcho, mitcho natou khom teng ule, kidai louvin kidai hih uvin. Mitcho le mitcho hijongle, numei pasal achom in um uvin. Achom chom in tou uvin, lum uvin kati le. Kanu hi a strict val in anom poi ati uva. Hoilang khat a kitol mang uva, aga gi khom ule hung gai uva. Againu beh chun cha nei le pha ding kikhai lih kit. Cha chu kachung uva boina meipi lhung chu. Atai lai pha ngam lou ho khu. Achom a khun iti ham khat khat le program hin sem ji ve ta. La hin sa uvin tin kikhopna khat hin bol uvin tin, keiho bol bol hin bol uvin tin. Ai ti ti chu hiu chu. Ai khan thei lou chun Chinkholam in alungset lou ngailutna nodoh ham ti ve to. Hilou pi chu me. Keiho houbung a jong nupa ni um ve ta CFC. Kikou lut jou lou chu lai ahi. Hoina kai le imu jeng u thu jong ngailou. Ingailutna iga po a iga sinsah le. Achom balanga aleng lang khat in hichu kasei chu me jou a. Corinth miten chu lunggel anei jeh chu chule khai kithot ne kati. Loitum sem kibung khan kilang khan. Kitilset kiti ho. Phone khat nan chohpi chun na phone jeh a chu hilai na ministry na natohna Pathen chai kingailutna chu namansah ding lou pi chu. Anchang beh khat nahung pe jeh a chu, hilai ministry chu naseiset na nadalhah ding lou pi chu me. Hilai lhagao va kitong hi bou chu me. Anchang kihom hi lou pi chu me. NGO kai lou pi chu me. Anchang beh khat akisan uva, jam mang jou kei u. Phone khat khat ahin chohpi u Korea langa pat na jam mang jou kei u. Tunia lhagao lengvai tah um u chu. Amani nupa jong hi. Tuna hung vahlut hon kakipah chu. Ei kipah sah beng. Itam kathao nom behseh lou tabou chu hijongle. Kan vet le lungthim kihohna nei hon in Pathen kathangvah. Ahi chat chat sei. Lhagao va hetkhen theina nanei lou teng le nachan chunga ipi le lung-oi tah hi ve tau chu. Nahetkhen thei ni le nakipah diu ahi. Hiche ministry lhagao damna dinga kibol ministry ahin, thil kihopna ministry ahipoi. Aum nom chan nu le pa neilou ho um ding, anu pa pa jong le mitchol bai ho um diu, na home u jong kisa ta. Hiche va khun na pon sop diu um, na an hon diu um, na sin diu um, lekha na hil diu um. Hiche chu na nop lou a na val a nang thu thu ahitai. Pakai mina chu thengsahna evangelist pa le kin kachepi ahin, na min uva envelope jong akihom pon, sum jong akihol pon. Tua jong home akichai ta banga na sponsor diu kihol lou ahi. Pathen in nam sunga mi hin houpin tin, kei tang kipe lou um le la kikham pon tin, keihon vang kahol nai pouve. Hiche chu lhagao a thil hetkhen thei nei mitchol bai di jong ahin, iboncha keu i nampi diu a jong ahin. Lhagao a hetkhen ding hiche chun lhagao a hetkhen thei lou tunin aboi tan, thunoh lungjin kidem kiseiset ahat tan akipuna mama jengin. Hiche ho jouse umlouna ding, hetna chihna lungkhat hi a, i nam u khatcha kidalha louva, Pakai kom ilhun theina dingin taona nei jing utin. Hilai muna tong kihou dong nin taopi uvin lang. Kachate jouse jong jinga dam le ben umna muna lhunna dingin taopi utin. Christmas manga umdan ding, um uvin umdan ding ho jong kabonchauva dingin nei taopi uvin ti chu nampi mina Pakai koma kahung taona ahi.